Ódýr. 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 Menga. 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 Vegur. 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 Jörð. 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 Hækkaði. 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 Gott. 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 Stundum. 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 Fast. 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 Gult. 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 Engill. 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 Ódýr. Ódýr. Menga. Menga. Vegur. Vegur. Jörð. Jörð. Hækkaði. Hækkaði. Gott. Gott. Stundum. Stundum. Fast. Fast. Gult. Gult. Engill. Engill. Flugvél. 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 Hiti. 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 Fyrir. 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 Hava. Hava. Hava.
Hafa. Byrðast. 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 Dýrst. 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 Kalkútt. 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 Uppgötva. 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 Hrísgrjón. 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 Tannlæknir. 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 Flugvél. Flugvél. Hiti. Hiti. Fyrir. Fyrir. Hafa. Hafa. Byrðast. Byrðast. Dýrst. Dýrst. Kalkútt. Kalkútt. Uppgötva. Uppgötva. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Tannlæknir. Tannlæknir. Era. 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 Smáralind. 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 Dugleir. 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 Lá. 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 Nótt. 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 Engin. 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 Bókasafn. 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 Hamborgari. Hamborgari.
Hamborgari. Hamborgari. Lif. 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 Blokk. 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 Era. Era. Smáralind. Smáralind. Dugleir. Dugleir. Lá. Lá. Nótt. Nótt. Engin. Engin. Bókasafn. Bókasafn. Hamborgari. Hamborgari. Lyf. Lyf. Blokk. Blokk. Markaður. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Stuttermabolur. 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 Heppni. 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 Veður. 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 Framundan. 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 Ferðast. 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 Banka. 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 Fela. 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 Kallkyns. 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 Markaður. Markaður. Vegna þess að. Vegna þess að. Stuttermabolur.
Stuttermabolur. Heppni. Heppni. Veður. Veður. Framundan. Framundan. Ferðast. Ferðast. Banka. Banka. Fela. Fela. Kallkyns. Kallkyns. Aftur. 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 Alvöru. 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 Skíði. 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 Sjónauki. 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 Safna. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Skýrsla. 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 Bardagamaður. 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 Án. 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 Fullur. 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 Aftur. Aftur. Alvöru. Alvöru. Skíði. Skíði. Sjónauki. Sjónauki. Safna. Safna. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Skýrsla. Skýrsla. Bardagamaður. Bardagamaður. Án. Án. Fullur. Fullur.
Skál. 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 Drottning. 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 Hávaði. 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 Kaupsýslumaður. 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 Undarlegt. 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 Saman. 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 Snofi. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Eyja. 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 Leven. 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 Skál. Skál. Drottning. Drottning. Hávaði. Hávaði. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Undarlegt. Undarlegt. Saman. Saman. Snofi. Snofi. Í burtu. Í burtu. Eyja. Eyja. Lifun. Lifun. Eigandi. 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 Stærð. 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 Ökutæki. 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 Einmana. Einmana. Einmana.
Einmana. Afsökun. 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 Ljós. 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 Góður. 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 Eiga. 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 Rafræn. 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 Brútt. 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 Eigandi. Eigandi. Stærð. Stærð. Ökutæki. Ökutæki. Einmana. Einmana. Afsökun. Afsökun. Ljós. Ljós. Góður. Góður. Eiga. Eiga. Rafræn. Rafræn. Brútt. Brútt. Hálsi. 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 Reikistjarna. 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 Miðja. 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 Drykkur. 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 Niður. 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 Planta. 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 Mála. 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 Ökumaður. Ökumaður.
Ökumaður. Ökumaður. Dæmi. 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 Pólu. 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 Hálsi. Hálsi. Reikistjarna. Reikistjarna. Miðja. Miðja. Drykkur. Drykkur. Niður. Niður. Planta. Planta. Mála. Mála. Ökumaður. Ökumaður. Dæmi. Dæmi. Pólu. Pólu. Lána. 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 Skoðunarferðir. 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 Listamaður. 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 Venjulega. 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 Rúm. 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 Einfalt. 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 Halló. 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 Umönnun. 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 Passa. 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 Leita. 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 Lána. Lána. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Listamaður.
Listamaður. Venjulega. Venjulega. Rúm. Rúm. Einfalt. Einfalt. Halló. Halló. Umönnun. Umönnun. Passa. Passa. Leita. Leita. Sérstakt. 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 Dagatal. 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 Stoltur. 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 Rúta. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Allir. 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 Fara. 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 Aðal. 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 Senda. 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 Stað. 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 Sérstakt. Sérstakt. Dagatal. Dagatal. Stoltur. Stoltur. Rúta. Rúta. Slaka á. Slaka á. Allir. Allir. Fara. Fara. Aðal. Aðal. Senda. Senda. Stað. Stað.
Rafmaks. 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 Postkort. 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 Spurning. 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 Vara. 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 Þrettón. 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 Staður. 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 Miði. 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 Kirkja. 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 Mjúkt. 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 Veikur. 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 Rafmaks. Rafmaks. Póstkort. Póstkort. Spurning. Spurning. Vara. Vara. Þrettón. Þrettón. Staður. Staður. Miði. Miði. Kirkja. Kirkja. Mjúkt. Mjúkt. Veikur. Veikur. Leikstjóri. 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 Hoppa. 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 Skáp. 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 Solskin. Solskin. Solskin.
Solskin. Tre. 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 Kona. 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 Forseti. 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 Náttúran. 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 Herra. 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 Vægt. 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 Leikstjóri. Leikstjóri. Hoppa. Hoppa. Skáp. Skáp. Sólskin. Sólskin. Tré. Tré. Kona. Kona. Forseti. Forseti. Náttúran. Náttúran. Herra. Herra. Vægt. Vægt. Hjarta. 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 Úti. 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 Verslun. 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 Æðislegt. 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 Hringrás. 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 Veiði. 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 Steikja. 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 Annar. Annar.
Annar. Annar. Sterkur. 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 Og. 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 Hjarta. Hjarta. Úti. Úti. Verslun. Verslun. Æðislegt. Æðislegt. Hringrás. Hringrás. Veiði. Veiði. Steikja. Steikja. Annar. Annar. Sterkur. Sterkur. Og. Og. Gleyma. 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 Sem. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Reykur. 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 Flugmaður. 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 Sjón. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Súpa. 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 Fein. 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 Skoðun. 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 Gleyma. Gleyma. Sem. Sem. Nú þegar.
Nú þegar. Reykur. Reykur. Flugmaður. Flugmaður. Sjón. Sjón. Flýttu þér. Flýttu þér. Súpa. Súpa. Þein. Þein. Skoðun. Skoðun. Máltíð. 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 Tannpína. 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 Leið. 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 Vera. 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 Hvítur. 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 Teiknimynd. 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 Sár. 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 Vinsæll. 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 Hratt. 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 Lexia. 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 Máltíð. Máltíð. Tannpína. Tannpína. Leið. Leið. Vera. Vera. Hvítur. Hvítur. Teiknimynd. Teiknimynd. Sár. Sár. Vinsæll. Vinsæll. Hratt. Hratt. Lexía. Lexía.
Kalt. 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 Viðskipti. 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 Þú. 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 Hægur. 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 Grípa. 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 Ótrúlegt. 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 Merki. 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 Umhverfi. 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 Síðan. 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 Kalt. Kalt. Þjótt. Þjótt. Viðskipti. Viðskipti. Þú. Þú. Hægur. Hægur. Grípa. Grípa. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Merki. Merki. Umhverfi. Umhverfi. Síðan. Síðan. Kasta. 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 Þoka. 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 Framan. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur.
Ég sjálfur. Klassískur. Verða. Þjónusta. Sjá. Rannsók. Peninga. Kasta. Þoka. Framan. Ég sjálfur. Klassískur. Verða. Þjónusta. Sjá. Rannsók. Peninga. Heppin. Í gegnum. Skordýr. Benda. Verkfræðingur. Neitt. Flýja. Vinstri.
Vinstri. Vinstri. Sólríka. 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 Hunang. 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 Happen. Happen. I gegnum. Í gegnum. Skordýr. Skordýr. Benda. Benda. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Neitt. Neitt. Flýja. Flýja. Vinstri. Vinstri. Sólríka. Sólríka. Hunang. Hunang. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hvernig. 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 Fættur. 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 Myrkur. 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 Forritari. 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 Setja. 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 Leikfang. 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 Ástæða. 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 Horn. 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 Málið. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Hvernig. Hvernig. Fættur.
Fættur. Myrkur. Myrkur. Forritari. Forritari. Setja. Setja. Leikfang. Leikfang. Ástæða. Ástæða. Horn. Horn. Málið. Málið. Selja. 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 Láta. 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 Banani. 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 Ofbeldi. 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 Vel. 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 Kvísla. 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 Breyting. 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 Þóku. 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 Fótur. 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 Velkomin. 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 Selja. Selja. Láta. Láta. Banani. Banani. Ofbeldi. Ofbeldi. Vel. Vel. Kvísla. Kvísla. Breyting. Breyting. Þóku. Þóku. Fótur. Fótur. Velkomin. Velkomin.
Byggja. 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 Vekkur. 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 Hérna. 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 Framtíð. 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 Krakki. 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 Heilbrigt. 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 Töflu. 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 Snjókarl. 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 Efni. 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 Ennþá. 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 Byggja. Byggja. Vekkur. Vekkur. Hérna. Hérna. Framtíð. Framtíð. Krakki. Krakki. Heilbrigt. Heilbrigt. Töflu. Töflu. Snjókarl. Snjókarl. Efni. Efni. Ennþá. Ennþá. Lögfræðingur. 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 Hált. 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 Gráta. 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 Halda. Halda. Halda.
halda viltur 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 hringur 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 bardagi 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 kort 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 fljótur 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 vísindamaður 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 lögfræðingur lögfræðingur hált hált gráta gráta halda halda viltur viltur hringur hringur bardagi bardagi kort kort fljótur fljótur vísindamaður vísindamaður heyra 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 skýjað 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 himinn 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 atburður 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 gerast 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 sammála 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 leyndarmál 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 upplýsingar upplýsingar
Upplýsingar. Upplýsingar. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Vista. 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 Heyra. Heyra. Skýjað. Skýjað. Himinn. Himinn. Atburður. Atburður. Gerast. Gerast. Sammála. Sammála. Leyndarmál. Leyndarmál. Upplýsingar. Upplýsingar. Í kvöld. Í kvöld. Vista. Vista. Takk. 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 Umdæmi. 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 Samskipti. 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 Bróðir. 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 Sjampó. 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 Heilsa. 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 Þörf. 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 Höfuðborg. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Brenna. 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 Takk. Takk. Umdæmi. Umdæmi. Samskipti.
Samskipti. Bróðir. Bróðir. Sjampó. Sjampó. Heilsa. Heilsa. Þörf. Þörf. Höfuðborg. Höfuðborg. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Brenna. Brenna. Heiðarlegur. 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 Hestur. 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 Beint. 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 Muna. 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 Járnbraut. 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 Bjóða. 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 Vegabréf. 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 Dreki. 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 Hlátur. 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 Mikilvægt. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hestur. Hestur. Beint. Beint. Muna. Muna. Járnbraut. Járnbraut. Bjóða. Bjóða. Vegabréf. Vegabréf. Dreki. Dreki. Hlátur. Hlátur. Mikilvægt. Mikilvægt.
Munur. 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 Kynna. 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 Björt. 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 Annars. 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 Hætt. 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 Meðan. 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 Frí. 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 Trope. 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 Fötu. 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 Fast. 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 Munur. Munur. Kynna. Kynna. Björt. Björt. Annars. Annars. Hætt. Hætt. Meðan. Meðan. Frí. Frí. Dropi. Dropi. Fötu. Fötu. Fast. Fast. Sögulega. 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 Örugt. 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 Nýtt. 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 Skaða. Skaða. Skaða.
Skaða. Virkni. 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 Fátækur. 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 Smellur. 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 Ríkur. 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 Hjálm. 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 Röð. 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 Sögulega. Sögulega. Örugt. Örugt. Nýtt. Nýtt. Skaða. Skaða. Virkni. Virkni. Fátækur. Fátækur. Smellur. Smellur. Ríkur. Ríkur. Hjálm. Hjálm. Röð. Röð. Móðir. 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 Fyndið. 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 Réttgirningur. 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 Clark. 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 Finnaðu. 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 Skæri. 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 Now. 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 Soap. Soap.
Sápu. Sápu. Tungl. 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 Athuga. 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 Móðir. Móðir. Fyndið. Fyndið. Réttgirningur. Réttgirningur. Klark. Klark. Finna upp. Finna upp. Skæri. Skæri. Ná. Ná. Sápu. Sápu. Tungl. Tungl. Athuga. Athuga. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Þurrt. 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 Rigningarlegt. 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 Ásamt. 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 Morgun. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Vondur. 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 Forrit. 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 Frá. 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 Ita. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Þurrt. Þurrt. Rigningarlegt.
Rikningarlegt. Ásamt. Ásamt. Morgun. Morgun. Hér að framan. Hér að framan. Vondur. Vondur. Forrit. Forrit. Frá. Frá. Íta. Íta. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Veltu. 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 Við. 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 Sjálfboðaliði. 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 Upp. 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 Snjór. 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 Tígristýr. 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 Hressa. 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 Vinnur. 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 Sapp. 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 Benda til. Benda til. Veltu. Veltu. Við. Við. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Upp. Upp. Snjór. Snjór. Tígristýr. Tígristýr. Hressa. Hressa. Vinnur. Vinnur. Sapp. Sapp.
Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Virðingu. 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 Trúa. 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 Blæs. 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 Prósent. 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 Hlýða. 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 Vinna. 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 Miða. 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 Picking. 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 Minnesplade. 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 Draga frá. Draga frá. Virðingu. Virðingu. Trúa. Trúa. Blæs. Blæs. Prósent. Prósent. Hlýða. Hlýða. Vinna. Vinna. Miða. Miða. Picking. Picking. Minnesblaði. Minnesblaði. Hugrakkur. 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 Reynsa. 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 Frægur. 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 Hermaður. Hermaður. Hermaður.
Hermaður. Hala. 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 Snjallt. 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 Elda. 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 Heil. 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 Leikari. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Hreinsa. Hreinsa. Frægur. Frægur. Hermaður. Hermaður. Hala. Hala. Snjallt. Snjallt. Elda. Elda. Heil. Heil. Ták. Ták. Leikari. Leikari. Sett. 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 Próf. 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 Leika. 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 Hitastig. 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 Öryggi. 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 Kjóll. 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 Langt. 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 Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Vísindi. Skrifstofa. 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 Plast. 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 Sett. Sett. Próf. Próf. Leika. Leika. Hitastig. Hitastig. Öryggi. Öryggi. Kjóll. Kjóll. Langt. Langt. Vísindi. Vísindi. Skrifstofa. Skrifstofa. Plast. Plast. Umferð. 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 Koma. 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 Tapa. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Píanóleikari. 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 Flytja. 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 Ski. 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 Staðreynd. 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 Hlið. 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 Eðli. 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 Umferð. Umferð. Koma. Koma. Tapa.
Tapa. Á meðan. Á meðan. Píanuleikari. Píanuleikari. Flytja. Flytja. Ský. Ský. Staðreynd. Staðreynd. Hlið. Hlið. Eðli. Eðli. Gott. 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 Bí. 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 Sína. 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 Leiðtogi. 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 Skilaboð. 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 Ráðleggja. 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 Nafn. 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 Borð. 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 Finnst. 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 Hundur. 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 Gott. Gott. Sína. Sína. Leiðtogi. Leiðtogi. Skilaboð. Skilaboð. Ráðleggja. Ráðleggja. Nafn. Nafn. Borð. Borð. Finnst. Finnst. Hundur. Hundur.
Para. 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 Erlendum. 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 Ljós. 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 Húsbóndi. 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 Fáir. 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 Hlusta. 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 Uppáhalds. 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 Fortíð. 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 Stemma. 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 Mistakast. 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 Para. Para. Erlendum. Erlendum. Ljóð. Ljóð. Húsbóndi. Húsbóndi. Fáir. Fáir. Hlusta. Hlusta. Uppáhalds. Uppáhalds. Fortíð. Fortíð. Stemma. Stemma. Mistakast. Mistakast. Yndislegt. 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 Stór. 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 Kaka. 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 Markmið. Markmið. Markmið.
Markmið. Eldur. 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 Hættulegt. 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 Líka. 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 Blár. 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 Hlaupari. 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 Bolti. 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 Yndislegt. Yndislegt. Stór. Stór. Kaka. Kaka. Markmið. Markmið. Eldur. Eldur. Hættulegt. Hættulegt. Líka. Líka. Blár. Blár. Hlaupari. Hlaupari. Bolti. Bolti.